Hello, hello. I dam kim tek hia? Hun pha le hun kilo hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang a, tuni-in mun tuamtuam, khuahun hoih lo hi mah ta se leh Topa in a biakbuk siangtho sungah ei teng ama itna thu kikumkhawm thei ding, ngaikhawm thei ding, phatkhawm thei ding hun hong pia Topa in minthanna, vangliatna tang tawntung ta hen. In sermon ding bel haksa maw? Haksa ka cih ciangin ah, thu i gengen hang mi tampi mai-ah mi nuntakpih ding, ei company khawng a pau zawhzawh tawh kibang lo ei ciangah maw? Nasep kawm pau zawhzawh tawh kibang lo in ah, masa in ah lungdam koh teci panna sawk hi, tuate genin tua ciangin ah Topa tuni a ding kong tel Lai Siangtho hi in cin, a beisa hun 2019, aina le pakap i ciah pen 20, December kha ciah in ah, ci mai ni maw, tua teci lungdam koh ding ci ci in ah, tua teng tawh khatvei siapa phone set in kipelh kiau in, tua teng tawh Christmas teng tawh, Christmas hi lo, i pawi teng tawh bang teng tawh booking la man nawn lo in ah, sermon ding a Sia Cin Cin in ah hong gen ciang a, a bangbang hi leh ci in ah letkhan in ah tua teng tawh hi in cin, lungdam koh teci panna hi in, kei bel a diakdiak Pasian in ah hong tel tawm suak in um mawh ing, bang hang hiam cih leh Covid lai la, Covid la thuak, tua ciang hih galkapte ana teng la thuak, tua ciang a minthang Nargis zong thuak maw Yangon ah. Tua hi in ah ka thuak tam peuhmah. In Nargis lai 2008 suak ve maw, tua lai zong Yangon a om sitset in a na ngawl lo bek mah maw, hi mahmah lo ko zong. In i Kawlgam buai ah tangthu kisun le kei bel a pha den ding dan kai ve. In nuntak bel haksa in ah kha nih kha thum i ciah zalzal a, i khualzin zalzal tawh kibang kei, a kum bang om leng maw. In bang haksa, a diakdiak tu 2021 hih kumpi i ana hong teng khit ciang, galkapte ana hong teng khit ciang suak veng maw. Bang Covid tua ma kum 2020 sung bang hi leh Covid tawh bangmah i gam pen hi dan a dai dikdek khin, kong tua yi lah hih Sen gam khawng pan hi tawh leh Thai gong pan hi leh nasep a kikhawl ziahziah kawmkal ah hih February ni 1 ni a kipan in ah kumpi in, galkap kumpi in ana teng ciang in ah hong suk zaw deuh mahmah ta. In ah nidang a Sia Thawng No hong pai lai ah, bang lamdang ka sak bang hiam cih leh, no hi tak ah mi khat in ah na sa nek uh pen maw, i gam lam ah innkuan khat i nek hi a cih pen na man peuhmah. Ko bang zong hi leh inn li nga khawng a pha pen hih i boiler, hih i tak ah i neknekte suak ve maw. 2000 man a sum lut ding om nawn lo ei ciang a, a sawtna ciang 2000 kha khat a nih vei, kha khat a, kal khat nih vei thum vei bang zong a kiza no, a kine zo nawn lo suak ve maw. A diakdiak in ah kei bang hi leh sum met bawl siam lo ci ding. Gentehna bang in ah lawm pawlkhatte bang hi leh a sum neihte uh a met khasak in ah tuate pen innkuanpihte nesak e. Kei ciang a sum bawl, tua dan a met bawl siam lo kei ciang i ngah bangbang ne suak ve maw. Ne ciang a tawpna ciang sum lut om nawn lo. Sum lut om nawn lo ei ciang a tua 2000 man pen nisim a kine zo lo suak ve maw. Tua hi in ah Sia Thawng No hong pai lai a a gen pen tel peuhmah a gen. Sum lut a om nawn lo ciang a haksa mahmah. In hih lam ah mi khat in i nek pen mah lam ah innkuan khat in bel a ne zo lo hi mai hang. In ah Pasian thupha suak ve maw, Pasian tak a hong piak in ah. In tua ciang a gambuai teng tawh a i heh suaksuak hi mai, van man khangkhang ei ciang a e. Tu in ah kong kha 10 kha kong pai kuan ciang tua D-Day a cih hih NUG CRPH ten maw, galkapte pen mi hoih hih tapong dan hi ci a D-Day a cih a tatmanna official a hong gen a kipan bang tua ma bang hi leh, datsi pen galan khat 4000 kim ah pongman a kilei e, bangmah bel piahtana lo ci vat maw. Tua hong hih zawh ciang pen a zing a thai, tua kal khat sung a pen galan khat 10000 hong tung e, ni nih ni thum sung khawng. A ni a ni a khang hi mai. Zingsang nitak zong kibang nawn lo. Ei lah i sum lut om tuan lo e. I sum lut om lo. A dang teng khat i neih bang hi leh tu teng khat tawh gentehna bangin ah galan 20 a kilei uh pen galan 10 i sum pen a lang a man kiam sinsen e. Teng 10 i nidang ah a lei zawh pen teng 20 i neih kul ta. Tua ahih mah ciangah i sum lut lah om nawn lo in ah mi khempeuh inn lamate khawng zong i hopih leh a kihehheh hi mai. Hehsa om hi leh, heh keksa om hi den mai e. I kihehheh a hang in ah ei sum lut khang lo ahih ciangah van man khangkhang, zingsang limtak kibang lo. Tua dan hi mawk ahih ciangah ol vet lo maw. Ol vet lo tawm lai ciangah kei kong pai nading ah zong haksatna tampi om ci ding maw. Ei zong nong theihsa mah maw, kum khat val bang sum om pikpek hi lo a kici ahih ciangah sum bank account ah bel bangmah om nawn lo hi ta. Tua kawmkal ah tua den a ka cih CRPH te in ah galkapte pen migilo hi ci a na khat a kipan in ah dollar, Kawlgam ah dollar om lo. Kei lah ka liau sum ding pen kiciang vinven a um maw e, thei tuan lo ka ci, kum khat val bang ahih ciangah. Tua hi in ah bang haksa hiam cih leh dollar zi hong hak kah cih leh tu kong pai kuan ka dawp pen 1400 khawng, 1800 khawng hi lai e. 1400 khawng hi pan, sorry. Tua pen tua D-Day a cawn ahih ciangah D-Day sa, ya, van manang kah to e. Tua pen hih Yangon a tua khannote sai a ka dawp leh zong ni khat bang hi leh dollar om lo ci lai, lei ding om lo hi lai. Ci khawng in ah ka lungkham peuhmah in, tua kawmkal ah a khual kizin thei nawn lo ta maw. Hih hua Yangon le Gangaw lan pen hih PDF ten khaktan ta. In ah khual kizin thei lo ci. Pai ding khawng a gelgel khin ta hi vanleng e, hih lam pan bang hi leh ticket lei khin ta in ah. Lungkham lua, bangci pai ding ci Yangon tuak nading zong i ka ciah lai vua hi leh bel a kipai hialhial thei ci van i maw, i gam bangmah buai nai lo ahih ciangah. Tua Kawlpi le Yangon kikal a vanleng la leng lo, mawtaw lah bangmah pai lo ci. Tua teng tawh lungkham a heng lah kei bel nunga lawmte kiang ka gen dan a thunget, Pasian ka muanna lian ahi tam, ka thungetna tawm e. Thunget hat lo. Ka muanna bel sang ahi tam maw. Thunget no dan a hat lo e. In a heng hua dan a patau bel patau gawp sam lo, tua dan a om hithiat in ah, a tawpna ciang lampi om in ah, i nidang hi leh ciah Kawlpi panin ah Yangon pen 30000 khawng a bei pen tua pen teng khat khawng tawh kipai thei ding ci e. Hua Gangaw i za ci e bang e, Maha Myai lam tawn a. Tua in ah zingsang nai 5 khawng a ka pai uh, Mandalay pen nitak nai 7 khawng a. Lampi bel cian lua hi mai. I vet lo. Aircon la om lo maw. Gim ci ta kigim hi mai. In ah Pasian lamlahna tawh ci-in ah Yangon tung thei. Lampi ah zong kisit ci tang kisit hi mai, hih Kawlpi pusuak ding pan a galkapten gate na bawl pah. Tua tak ah mapongten lak. Ken Pasian thupha tawh mapongten nei e ken. Mapongten lak in ah, no ko pai ding ci, Yangon pai ding ci, ci tua dan ah mun 20, mun 30 bek hi inteh. Hong kisitna maw. Tun zong na si tektek ci nunga ko Yangon a tawkte khat ka dot leh tua Kawlpi pusuak ding ciang gate bawl in tua sungah phone sung na leng en ci e. Kei in ah, kei bang a lauhuai pian hih mankep khawng tawh hong kiman kha le ci in ah, sanda pia lai a tu-in ah hih ahi lo a khel nono a a kizemte tampi tak ka sia pen delete gai e. A hiang, hong kisit bel thuak sam lo maw. In ah Pasian in hong gelsak suak ve maw. Hi in ah, haksat nading tampi tak kawmkal ah Covid la hi, galkapte la hi. Ka ciah lai vua bang hi leh vanleng kuan pen a kilut hialhial thei, tua ciangah a sung khawngah sai khawng tawh bang tawh om zihziah pen tua kong pai kik ding uh ciang pen kuamah a sungah lutsak nawn lo. Lutsak nawn lo in ah kongkhakpi ah gate bawl lian e. Gate bawl lian in ah ei i passport lak, i ticket, i visa lak, tua bek ei bek tawh lut thei lian cih dan khawng in ah haksatna tampi tak, tampi tak kawmkal ah, Topa in ah hih sungah ei cidam, pawlpi mite thungetsakna hi ta leh a kuamah peuh thungetsakna tawh cidam a, ahi tak kong tun kik pen Pasian hoihna ka ngaihsutsut kik ciangin ah, no zong bel tung kik lo, tung kik nawn, tung kik zo nawn lo a tampi tak nong um mawh ding e. In ah a hang ci leng ka nu in lah pai kik ken hong ci ci, zi khawng nei masa le sin ci e maw. In ah Pasian in lemsa nai lo hi lo dia maw. Timing om nai lo suak ve. In ah bangbang hi leh nu pai kik mai leng hoih inteh. I nuntak lah haksa mahmah i ciang a maw cih teng tawh ka nu in zong tua hi leh lah pai kik le sin ei ve ci in ah, haksa pipi a ei zong kikhen bel haksa e maw. Tua teng tawh hi in ah Pasian in ah ei pawlpi mite thungetsakna tawh, Pasian hong ompihna tawh haksa pipi lampi khawng ah Covid hi ta leh bang hi ta leh, buaina om lo maw. Ina Topa in hi tak a hong tun kik a men tua Topa tungah ka lungdam. In, Topa minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. In a lauhuai mahmah khat zong i Covid test zong suak ve maw. Kei la Covid kisun lo kei ciangah zing ciangah leng ding. Tuni zingsanga Covid kisit e. Positive hi leh a man ding hi ta. In tua zong kida peuhmah hi. Tuni kisit ina nitak nai 5 ciang result om e. Tua result pen la ina negative suak ve maw. Positive hi leh bel i vanleng len mah teng tua i bang teng tua bel a man suak leuleu ve. Ci khawng ina dipkuatna tam peuhmah. In tua kawmkal pan kilehsuk kilehtona hi ta leh, Topa in hong ompih. Ei, kei thunget ka hat loh hang ina, i takah pawlpi mite thunget hat, nong itnate uh hang ina Topa in i takah cidam ludamna tawh, hun hong pha hong pia hi cih lungdam hong ko nuam ing. In, tua pen lungdam kohna hi in cin. Lai Siangtho Paikhiatna a lian 20 sung ah tu teng Thupiak sawmte sungah tuate simkhawm leng uh ding ina. Paikhiatna a lian 20 pan sim suksuk ni la, a neu 6 ciang maw? Simkhawm ni leh. Pasian in hih thute khempeuh gen a, kei pen salsuahna Egypt pan note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi. Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. A kisek milim hi ta leh, tunga vantung hi ta leh, nuai-a leisung hi ta leh, leinuai-a om tui sunga hi ta leh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note adingin na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian, a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakte a zui mite itna kip. Tua ciang mah leh, ina hih, Pasian in a thupiak, Israel mite tungah a thupiak sawmte lak pana hih Pasian in ah keimah in ah a am Pasian ka hi hi a cih tawh kizui in ah tu teng ka lungsim ah hong suak mahmah in ah, nung in ah, worship sungah lawmte, worship makaite khan bang ci hiam cih leh hong dingsak in ah tua sungah a thugenna in ah ka lungsim Topa in ah Kha Siangtho in ah hong lawng suak ve maw. In ah bang ci hiam cih leh hih i haksatna, i buainate, in nupa kal buaina ahi zongin ah, innsung bangkua buaina ahi zongin ah, nasep buaina ahi zongin ah, tuate hemkhia phot in ah i Topa phat ni ci e. Amen. I Topa pen a am Pasian, amah a am Pasian ahih manin ah ei haksatna puatpuat pen a mai-ah koih a Topa i phat ding pen Topa in deih lo. Amen. Tua in ah tua in ka lungsim lung, aw, Topa hi mah ve e le. Amah pen am mahmah mawk ei ciang ei haksatnate pen a mai-ah koih ding, ei i senpi lohnate, innkuan sung buaina, sum le pai buaina, i haksatna, i dam lohnate na leng zong Topa in ah tuate tawh phat ding pen a deihna hi lo. A hangin ah i lungsim khempeuh Topa in deih in ah amah masak ding, tua na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh, na pilna khempeuh tawh a cih mate. Tua sung mah banga pen Topa pen Pasian pen a am Pasian, ama munah na dang koih a, amah i phat laitakin ah na dangte ama mai-ah koih a i hih ding pen Topa in a deih het lo ahihna pen a thakin ah phawk in ah Topa tuni in ah tua hong hawmsawn nuam ing. Tua khit ciangin ah, nung in ah worship sungin ah bang tel leuleu ka hiam cih leh, tuna dan mah a Topa hopihna bang tel ka hiam cih leh, hih Pasian pen a am Pasian ahih mah bangin ah, en pen aman i lungsim sungah na i deih, amah sang a dang i deih zawk ding pen hong phal lo ahih maninah, inn lam khawng bang hileh nuntak haksa, haksa inah i dam loh khawng ciang hi taleh, Topa kiangah pai lo, a dangte kiangah kipai. Sum le pai hi taleh zong mun dang Pasian kiang i tun sanginah midang kiang kitung masa zawk e. Tua sungah nunginah bang phawk ka hiam cileh Topa inah telthakna khat suak ve ning maw. Inah tua lai hih Topa i phat laitakinah ka lungsim sungah bang kiluk hiam cileh, aw To, hih na dang kei pen Pasian inah amah pen i Topa hau ahi na leh na khempeuh a nei i ciang, kei pen a hau mahmah hi nga, bang hanginah no na hauhnate uh kei kiangah hong pai lo inah, kei kiang paninah hih tak bang hileh, hih tak bangah Pasian bang om hileh, hih tak panah pai inah hih lamah ei kawi e. Hih pai inah hih ci kawi den, bang hanginah kei kiangah hong pai lo na hi hiam? Na damnate uh zong keimah pen damna mangpa hi napi inah, bang hanginah hong pai inah lampial a mite tungah tu na hi hiam cinah Topa inah telthakna khat hong pia e. Tua inah tua hanginah Pasian inah ama i a am Pasian ahihna maw. Amen. Aman pen ei ama kiang i tun sanginah, midang kiang i tun sanginah ama kiangah na khempeuh i tun masak ding. Gentehna bangin nasepna zong zingsang tho, Topa lungdam ing e, an ne, i hihna bangbang tawh Topa i masak ding pen Topa in deih ngiat hi. Amen. Amah hangin amah pen a am Pasian ahi cianga lawm ngai ngei ding si vat uh maw. Kei bang zong lawm ka ngaih khat bang leh ki jealous e, amah ki jealous ti ding maw. Ei pau a haza sok ve maw. I lawm ngaihte khat, khatvei bang ka kisik mahmah khat. Ka kisik mahmah khat. Ken pen, ken ci hazatna tawh kisai sok ve maw. Ken mi hoihsa inah, numei khat hoihsa, sangkah lai. Hoihsa inah, in nitak a zong hawh thei maw, ka lawmte tawh. Kei guak bek hi lo. Ahi zongah khatvei, ni nih ni thum, ka ciang kha khat bang ka hawh tam mawk. Ciat taih hi lo, ei maw, ka ci. Sang ciah ciang, kawlei kah ciah ciang a, pai thei zel e. Ni nga ni nitak ci dan, Sani nitak ci dan. Lawmte tawh. Tua inah khatvei video en e ken. Video en inah, amah mi khat tawh na en khawm zilzial e. Tua pen jealous lua e maw. Ka cih nopna jealous pen tua dan e, en kihazak kei e, ei tawh hi lo i cianga. Ka cih nopna Pasian zong tua dan mah na hi e. Ei pen midang khat kiangah i hih ding pen amah na sa lua e. Bang hiam cih leh amah pen ei hong bawlpa. Amah pen ei hong piangsakpa. Na khempeuh amah kiang pana hong pai ahih maninah, aman pen ei midang khat kiangah i dam nading ahi zong mun khatah i pai. I neih nading ahi zong mun khatah i pai. Ei lam diakdiak bang hileh nuntak kiaksa i cianga chia deih khawngah hiah mi phungzite kiang khawng kipai ina leh. Tua bang ngaihsun leng Pasian pen na sa mahmah ding e. A ta amah bawlsa, amah i piansaksa, amah i neihsa khatin amah kiang pan taisana midang kiang khatah a pai pen Topa a lungsim bangzah nading. Bang hiam cih leh amah pen am ngiat e, amah bek, amah bek, amah bek phat ding. Satan zong ina leh i Lucifer zong pen a lungsim themcalik a, kei zong hih dan inah hong kihih leh cih ahih mana Pasian in leiden na ziau e. Pasian pen a am Pasian hi ngiat ahih maninah na khempeuh ah amah bek liansak ding. Amah bek ci, naupang bang hileh phatphat, ei naupang i phatphat dana Pasian pen phatphat ding a ut na hi kik hi. Amen. Naupang vai tawh kibang a tawpna cianginah. Bang hiam cih leh Topa lungdam ing ei, Topa lungdam ing ei, Topa lungdam ing ei cih ding pen tua hileh Topa pen amah a lungdam, am Pasian hi ngiat mawk ei cianginah. Tua inah tua hi in, a thakinah tua ka telna ci ni maw. Inah, i Topa i ahihna, amah pen eite hong bawlpa, amah pen eite hong neipa, eite i pianna a bulpi pen amah ahih maninah amah taisan loin maw, amah pen eite hong it ngiat, hong am ngiat, midang tawh i kiho ding, midang i liatsak khak ding, sum le pai deih mah hang, sum le pai deih zong amah kiang pai dingin tua khit ciangah Topa ama takah va pai ning ei. Hiah pai ding, Topa ama takah va pai ning ei. Topa hih takah va pai ning, Topa hih takah va pai ning a ci leng pen amah a na nuam mahmah ding na hi e. Tua hi leh zong Topa inah cidamna hong pia ding, Topa inah hauhna hong pia ding. Bang hiam cih leh i Topa hau ahi na leh, i Topa pen damna mangpa, i Topa pen zato mangpa, i Topa pen billion-na, million-na, trillion-na hi lai inah na khempeuh a nei ei cianga sum i deih leh zong gen, Topa tua tengah tuni va thalawh ning ei, Topa tuni nipi ni kua OT va sem vat ning ei, Topa lungdam ding i um mawh lele ken. Ahi na leh a hang inah Topa liansak e en. Topa in tua a deih hi zaw e. Amah am ngiat ei ciang amah masak ding, masak ding hi zen. A hiang bel siapan deih lo ding ahi maw, nipi ni kua. Amen. In tua hanga zong ei hong it mahmah cianga, Johan a lian 3 a neu 16 ah dena kici, Pasian leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neih khat bek na leng ei a ding hong pia. Tua zahta hong pia ahih manin ah ei bang zahta hong am ding ina leh. Cusian ka hih lai ina khatvei ka it mahmah suak ve maw, ka sang naupangte khat, kei i tanpai, i tanpaite ki-it deuh suak ve. Tua hi ina, tua pen kum 2 bang kei tawh kithuah khin suak ve, ken zong it ina amah laipilte ki-it deuh se ve. A haite bel a mel hoih hang kimu dah e. Ki-it khol lo kei dah e. In tua pen ken it mahmah e, pasal no khat. Nina zong deihsak in. Tua leh ama kiangah sia dangte khat na pai e, a nute kiangah na pai ina. Na pai ina, tua siapa ina, ama ina, nia, ama ina a kah dinga hong zolsak e. Na sa lua. Ka cih ciang ken zong kei a tuam dana, kei zong panta nuam ina, panta nuam ci deihsak e, deihsak ina, kei kianga ka hilh pen aman kei kiang pan hong lakkhiatsak ahih cianga, tua bel thuak zo lo e. Thuak zo lo ka cih ciang ina na sa lua maw. Jealous lua suak ve ning e. Ina, tua dan hi, ka gen nopna pen. Pasian zong tua dan hi ding. Ei zong i dam nading hi ta leh, i hauh nading hi ta leh, ama kiang pana mun khatah i paikhak, ama kiang masak lo a tua hi pen Pasian bangzah ta jealous ding cih hi ina, i vekpi ina mate, i Topa liansak ina, To Pasian pen amah ei teng a tapa na khat neihsun hong piak dong a hong it pa ina bangzah ta amah taisan leng a lungsim nading cih hi in cin. Tua khat. Tua ciang ina khangnote, ka gengen theih khangnote, hih i khangnote pen amau khangnote a ding maw, khangnote a ding ka gen nop khat ina, ei pen hong kiphatphat e. Zin hi ta leh, sia hong paipaite hi ta leh ina, hong kiphatphat in ei a thei mah kisa e maw. Tua ciang Mangpau, no Mangpau thei, no mi a siam ding, no a na khat ding ci ina kiphatphat ina hong pum phatphat e maw. Ina a hoih gensiat siat sang bel hoih zaw mah e. Ahi zong ina tuate ina ei pen mana ci ding maw, hih hong kiphatsak thei kha ding e. Ina a taktak ina amau a hoih lo hi kei ina, en hoihtak i sang siam kei leh ei i nuntakna lallawh ding e. Bang hiam cih leh, i hihna ciang bek tawh mi naupangte tua research a kibawlna khatah naupangte pen pilteh pilteh ci lo ding ina i phat nop leh gentehna bang ina mat na hahkat man ina, grades GPA 4.0 maw, tua ngah teh nang pen a pil ngiat hi teh ci lo ding ina, nang GPA 4.0 a ngah leh zong na hahkat mana a ngah hi teh. Tua ciangah nang pen an huan siam ngiat hi teh ci lo ding ina, nang pen hih an huan na kan manin a maw, na tua cih manin a hang tawh i gen kei leh nang pen a pil ngiat, nang pen a siam ngiat i cih leh tua dante pen naupang gualzo zo lo hi ci e. Tua ina ei khangnote kong deihsak ah hih siate hi ta leh kua kua hong paite hi ta leh zong maw, in tuate hong phatphat ding ina ei pen i hihna taktak hi lo ahih manin ah tuate ah hoihtak i lak siam kei leh nidang ciang ina hih ei kiphatphatna hang ina i nu le pa ei hang ina khasia kha ding e. In tampi tak ei pen i nute hi tak i tun pen i cih dan a i nu le i pate a lungdamsak ding e. Ko na ute uh hong en leu cin ci se, hong en leu cin ka cih ciang ina nu le pate khasiasak tam khol lo ding e. I dena dana, ei dong i hih zawh zah tawh sum thalawh ina, inn lam kikhak ci vong maw. Ina ahi zong hih sungah a om khangnote ina no pen nu le pate tawh om na hih ciang ua i nu le pate pen i pil i siam zong thu khat ina i nu le pa pen ei hanga angtan ding thupi sa e ken. Ahi na leh nang hanga ei hang ina i nu le pate angtang hiam? Ei hang ina i nu le pate a lawm a gual mai-ah biakinn khawngah a kikhawm ngam kei kha hiam? Tua thupi ding e. Bangzah ta pil veva ding, buaih ngah kei ding ina i nu le pate ei hanga kipak kei leh bang kiman nading cih nophuai dekdek e. Tua hi ina, i sepna khat peuhpeuh ah ci ding maw, i sepna khat peuhpeuh, i hihna khat peuhpeuh ah ei i pil ding zong thupi mah. Ahi zongin ah ei i nute maw, i nute i pate, ei hanga kipak ding maw, kipak lo ding. Kei nasepna ah ka nute a kipak hiam, ka hihna ah ka nute a kipak hiam cih pen ngaihsun le hang. Ei pen bangmah nai loin i nute simmawh, i pate simmawh sawm kipan e. Khat, khat ya, thupiang taktak suak ve maw, Yangon ah saisia khat i gelh hi na. Amah zong a neu lai-a, amau zong ei dan mah khangkhia hi na. A pa pen tansi tankui suak ve maw, hualling sia suak ve. Ina a neu lai-a kipan a pa ina tuan nasep tawh hi na, amau zong nuamsa mawh lo suak ve, nuamsa mawh lo ina mawtaw khong nei zo ci ni. Ina tua le a pa pen hi le ei dan mah a Mangpau khong, Manglai khong siam lo ahih cianga khatvei a pa ina a sangkahna mawtaw tawh kha sia, mawtaw tawh kha ina tua sungah Yangon surprise check tuak dan ei ve maw, hi mawtaw pikelte ina tua pen a pa ina mawtaw tawh kigen ina, ina tun cianga a tapa ina a pa i surprise check a cih pen, surprise check cih a tanpi lo suak ve maw, tua pen a pa pen maizum sa lua e. Na Mangpau man kei ci e. Pau na Mangpau man kei, supply check khong ci ta maw, a cih dan ing bel ken thei lo heng a, ei hi takah kuka koi dan khong ci na e, tua dan suak ve maw, man lo. Ina a pa a man pen correct suak ve maw, poih. Pau na supply check cih pen man lo hi cin. A pan, ni, mi khempeuh in tua na ci lo maw bang cin a. Tua ciang a pa tawh themcilik kigawi, kisukha pian e. Tua bang teng tawh hi na, nidang a pa tawh a kimaingap mahmah kim lai pen, tua dan a a pa pen, a pa i man lohna, a tanpi lohna a cih ciangin a pa zong khasing i ngawh sak ve maw, a lungsim nuam nawn lo ina, nidang ka kiho sa in kiho nawn kei ung ci. Tua bang teng tawh in a man a pa zumpih suak ve maw, man sa lo. A lawmte pa khat cianga pen lai thei Sydney hi na, taya tu ci zong a tu. Tuate inn a va hawh ciangin ah, amau standard nei sitset in ah, a innkuan kihopih dan khawng, a hih dan khawng uh, a kihopih dan, a nu le pa kihopih dan, tate a hopih dan, awkhum khawng tawh hih sitset in ah, tuate in ah ka hawh ciang pen bang ci ding hia, eng lua dan ahi ve maw, amau innkuan hi leh a pa pen awtol, awtol in tate hopih leh lah, paupih a tangpi ta tawh kap le ne, awtol, awtol a hi na, paupih leklek dan ahi ve maw. Tua dan tawh hi na, tua a lawmte kiangah a pa pen taya tu ci mipil hi na, tuate a lawmte bangkua sungah a hawh ciangin ah, a pa in a tate a hopih dan, awkhum tak tawh, hua dan ahi pen aman eng mahmah dan ahi ve. Tua bang teng tawh hi na, tua le khatvei, khuata khat ah ci, amau sang kikhak in ah, khuata khat ah a pai a lawmte kiang a hawh in ah, tua a lawmpa pen computer sang kah dan ahi ve maw. Computer sang kah in ah, tua le ei dan mah tawngtu suak ve maw, tawngtu hi na, a tapa pen miu ah, Yangon khuapi ah computer kahsak ahih ciangah tua a lawm teng tawh kikum in ah, hih virus thu gen kei dan ahi ve. Tua pen a pa a lo pan a ang ciah tua a kikup kei virus thu pen a gen kei a zak ciangin ah, tua a pan pen bang sim ci leh, ha, tua na virus hi uh, man un la thatlum ziau ve bua, ci dan ahi ve. Tua ciangah aman tua pa i ngaihsutna bang hi leh, a pa pen a zumpih ding sa e. Kei bangmah thei lo, tua dan a om peuh in, hih virus, ci dan a pa a tawng gawp ding a sak leh, tua a tapa in ah bang sim te, o pa aw, hih pen kom, hoih taka pa sinpiah ci a man. Pa hih pen maw, virus ci hangin ah, hih a kimu thei lo in ah, hih internet ah, computer sungah, tua dan a hih migilote in ah khahkhia in ah, tua dan, tua dan, tua dan hi, ci a, a pa pen, a pa bangmah thei lo. A pa in computer thu a thei lo, virus thu a thei lo ka pen hoih taka, pa tua dan, tua dan hi computer, tua dan, tua dan a hilh, aman pen za e, tua a zak ciangin ah, amah le, amah i nuntakna, a pa tawh amah i kisiatsanna le, tuna a lawmpa i a pa a hopih dan, kikhai lua e. Kikhai lua in ah, tua in a gen nopna bang hiam cih leh, ei hih takah zong i khangnote bang hi leh, i pate pen, i Mangpau zong, ei man zo lo ei na leh. Tua hi na, ei a thei lo pen no, hong nuihsan leu cin, nuihsan in zahpih na hi leng bang ci, a pil ding, kei bang zong ka nu tawh khat veivei, ka om sung kitawng zel in ah, kitawng ka ci ciang, kam kinial ka ci nai maw. In ah, lawmlawm ci leng, Khat un bang ci hiam cih leh, no lai a thei dinga sang kong kahsak uh hi lo mawng ci, ci te le. Tua dan ciang i dawn nading om nawn lo. In, ei zong i sungah, ei naupangte zong mate khangno naupangte zong hi takah i nute i hawmthawh le zong a thei dingah amau hi takah ang paipih e. Inah a theih lohte zong damtakin ah i simmawh bawl lo ding, hai bawl lo a mate. Tua dan, tua dan hi a hi le hang, ei hanga pen i nu i pate kipak ding e. Ei hanga i nu le pa a bangmah thei lo, no bangmah thei lo, tua dan a i cih gawp le bel i innkuan sung tawh i tate tawh kisiatsanna hong piang nawn lo ding e maw. Tua inah khangnote kong deihsak ah i nu le pate a dam lai, i nu le pate khasak lo ding inah i nute i pate ei hanga proud sak ding e maw. Gentehna bangin a sang inah professor khong hi kei ding, ya OSU khongah i nu le pate don in kem kei le hang ei banga kimang ding, ei na le banga kimang ding. Tua inah i hihna peuhpeuh ah i hanciam lai ding khatah i nu le pate pen ei hanga kipaksak le hang. Tua hileh khatvei bang, kei zong ka neu lai khatvei sawk ve maw. Kawlpau, tan nih khawng ken Kawlpau tel ta e. Nidang bang hileh Kawlte leng tawh no na thei thei ding. Kawlte leng tawh buhum zonga leng li leng nga bang kizui datdat e. Na thei uh tam? Tua kizui datdat inah khatvei ka kong vong khawl e, leng nga leng guk khawng. Amau pen hih Kawlpi lam, Taikung lama, sorry, khuadak lama ciah ding sawk ve maw. Tua pen kei ka nu na Kawlpau thei lo, ka pa la Kawlpau thei lo. Eng kei tan nih khawng i pan ding, kei ken bel siate tawh kithuak ei cia Kawlpau thei e. Tua ong otsan inah kei inn sunga tu pen sapai ong phu sila ci e. Tua pen buhum lei ding na nei, zuak ding na nei na buang ci inah ken masi bu ci e. Tua le, tua leng nga leng guk bang pai, pai e. Tua pen ka nu in lamdang sula, paukap in a hopih leh pai damdam ci e. Kei pen neu kai cia, en la Kawlpau thei cianga, ka cina masi bu ci ziau e. Sapai ong bu sila buhum zuak ding nei na buang ci, masi bu ci. Tua ong hopih pen pai damdam inah ka nute lamdang sa e. I cinopna a tua bang peuh khawng hileh zong i nute kipak e. Tua ciang khatvei mah ko alu cing zel ci leng maw. Ka u tawh khatvei ka pa Kawl Tahan ah a zuak a pai e, leng tawh bawng tawh. Tua leh i theihsa mah banga ei lam hileh katte a tungah bawng leng pai leh kiman ci leng maw. Kipaisak lo e Tahan ah. Zi dung teng ahih leh katte a tungah bawng leng a pei a sik pai cianga, tua hileh kisia, sia uh ei cianga amau le nua le mamawng iah cih lai suang e. Tua inah ka pan Kawlpau thei lo, Kawlpau thei lo, Kawl lai thei, ko zong tua nan mah ei cianga amau na kiman e. Kiman inah sum liau khat a nei ve. Tua zuak ding ciang pen ko bang zingsang nai 4 khawng a pai e. Zingsang nai 4 a bawng le leng thuah inah alu ten, alu ten inah ci sa pai inah, Tahan dong maw. Tua ka khut uh ciangah a ciah e. Tua leh khatvei na kiman uh. Tua leh ka pa tawh kei khatvei pai. Pai inah ken a lai mu ka cia pa hi takah, hi takah lai kisuang inah bawng leng takah pai lo ding, pai thei lo ding ci e maw ka cih leh ka pa lungdam e. Lungdam inah ka cinopna ko lian tawh, ko tawh a pai lai a pen amau na kiman, kei tawh ka pai cia kiman nawn lo. In i cinopna tua dan nengneng e maw, i pate pen i hih theih sunsun tawh i pate kipak nading. Ei pil veva ding inah i cinana i pa, i nu le i pa zumsak le hang i kimanna om lo ding inah i nuntak lai sung khangnote ei midangte hong phatphat, midangte i hong cihcih tungah kinga lo inah ei inah i nuntakna mate, a manpha i nu le pa a ding inah zang. I innsung i cidam leh pawlpi sung a nuam e. Amen. Innsung dam lo, innsung kitam kham i takah nupa kikhen vive ki om zengzeng leng bangci biakna pia khawm thei ding hiam maw taw. A kitawng vive, a kilem, a kilem, a broken vive hi le hang haksa mahmah ding e. Tua hi leh i innkuan sung i cidam leh Pasian zong in innkuan thupha hong pia thei pan ding ahi na. Ahi na leh tua hi na i nuntakna sungah i nuntakna a manphat nading inah bangbang hi leh khangnote inah i nun i hihna tawh i nu le pa dam lungdamsak ding, kipaksak ding. Inah nuinui dena thawn no cih dana a nui om i dana om a nuinui ding bel hi lo maw. Inah ei i nu le pa i haksatnate amau haksa, ei haksatna tam lo i nu le pa haksatna. Tua hi na ei hanga i nu le pa khangnote lungdamsak ding hanga. Tua hi leh Pasian hong am mahmah eite hong nei Pasian eite tungah hong am mahmah Pasian zong a lungdam ding. I nu le pa lungdamsak leng Pasian thupha hong pia ding in ah, tua dingin ah tuni in hong zawn ing. In ah genkhelhna om le hong maisak un la. In i hunte i vekpi nadingin ah tawpna thu ken hong ngen ing.